Ewo ke mídzina be ye nɔvi neyi ŋgɔa, ye nɔvi neyi ŋgɔ. Ye nɔ nɔviwo le yi ŋgɔa, wòdzina la dɔe va ŋgbedome. Ŋdzi la gblɔ na mate ya bena ne wole ne ame ɖe le yi ŋgɔ ye wò ɖe le le yebe ŋgbedome ne dɔe va ŋgbedomea ɖe, wòtsã wòle wòtsã wòtsã ŋgbedomea ye wòva le. Ne ame ɖe le yi ŋgɔ ye wotutu ɖo ɖa ŋgɔa ɖe, wòtsã wòla yi ŋgɔ. Nene nye agbea ma. Ne wònya nɔ via me nɔ anɔ gblɔ nya baɖawo ɖo ɖa ɖo le ŋgbedome na ame kpɔa, ewɔ kpata wòla gblɔe le wòla gblɔe le amea be yome egbe vɔ esɔ amea la kpe ɖe eŋuti o. Agbea mea, blewu egblɔe. Wò ame ɖeke dzena yome na nɔviwò o. Ne nɔviwò le yi ŋgɔa, la nɔviwò la nɔ dzi la dɔe va ŋgbedomea. Wòŋlɔ be be wòtsã ŋgbedome ye wòle yia. Wòtsã ŋgbedome ye wòle yie. Wòtsã ŋgbedome wòle yi. Ta ne ewɔe nea, ŋgba nɔ wɔ sia enyɔ.